Hello ripengrang, nisengba sakantikon rimchaksotaia Garo Teer Formula channel-ona. Degimna da·o attamo nikprangna sakantinan attamnam, pringo nikprangna sakantinan good morning. Andegimna da·ode anga na·simangna attamo upload ka·e donatenga, na·simang nie donna gita man·gen. Ian 17 tarik ong·gen, ja 9, 2025. Degimna ian 16 tarikni first round-ara 85, second round-ara 94 mo, 94. Degimna FR-ode ending namen success ong·a. SR-ode 100% gutian success ong·a. Maina anga na·simangna house-ko on·achim, 9 house aro 4 house mo. Iako 49, 94 kal·bo ine mingna anga na·simangna on·a. Da·ode ian SR-ode re·baa. Degimna na·simang ian 17 tariknaba na·simang niemingna ra·angbo, anga na·simangna gutirangko aro ending aro house-rangko on·angtaigen, na·simang kal·e nina gita man·gen. Da·ode joljol anga house aro ending-ko on·atna. Degimna jemangan membership-o join ka·na gita sikengachim, na·simang membership-o join ka·na gita man·gen. Uno ending aro house-de namen namenga. Degimna single house, single ending-o ong·ja ong·ode ending mangmango na·simang join ka·bo. Na·simangna namen membership-o antio salgittam ba salbride success ong·e ending aro house ra·nakparangde join ka·bo ne. De, da·ode anga na·simangna 17 tarikna gutirangko on·atna. Skanggipa anga na·simangna house-ko on·atchengna. House-ara ong·jok 7 house aro 9 house ne. Maina da·ororode anga value baksa on·jaenga. Iako value baksa kal·na sikenchim ong·ode 2 aro 4. Degimna ending-ara 6 ending aro 4 ending. 6-ni value-ara 1, 4-ni value-ara 9. Value baksa anga da·orode on·jaenga, indiba na·simang tarie kal·na sikenchim ong·ode, tarie kal·bo, anga value-kode bilsi gimik na·simangna skijok ma·sienga nokmo. Da·ode na·simang iankon tariemingna kal·taibo. 46 aro 64 kal·bo. Andegimna 79, 97, 76, 67, 74, 47, 96, 69, 94 aro 49. Ia house aro ending-niko na·simang tariemingna kal·bo ne. Ulta bulta dake angni tarie on·a gita na·simang tariemingna kal·bo. Degimna da·ode anga na·simangna direct number aro hit number-ko anga na·simangna on·atna. Na·simang kal·e nina gita man·gen. Normal-o na·simang kal·bo. Jensalo anga gutirang nama na·simangna hit ka·e kal·na gita chance-ko on·gen ne. De, iarangko na·simang screenshot ka·e donbo. Anga na·simangna da·ode direct number aro hit number-ko anga na·simangna on·atna. Skanggipa direct number-na mingbri gutiko anga na·simangna on·atgen. Direct number-na mingbri gutiko on·gen ne. Pair number first-gipa 33, 76, 59, 35. Indakemingna da·ode na·simang ianiko ulta bulta dake kal·bo, minggittam gutiko ulta ka·e kal·na gita nanga. 76, 59 aro 35. Iarangko na·simang kal·engon ulta bulta dake na·simang normal-o kal·bo. Bang·e hit ka·e kal·nambe batbegipa 50, una agrede 20 ba 30 dake na·simang ulta bulta dake ia direct number-oniko ra·bo ne. Indakemingna da·ode anga na·simangna hit number-ko on·atna. Anga da·alde na·simangna main important ong·gipa gutirangko choose ka·e on·atgen. Na·simang nie ra·angna gita man·gen. Da·ode hit number-ko anga na·simangna on·atna ne. Hit number-na 98, 46, 72, 57. Mingbri guti, indakemingna na·simangna ianiko minggniko anga choose ka·e on·atskagen. 72 aro 46. Ia minggni important ong·bate nika, target nambate nikenga. Na·simang ia minggniko komibegipa 100 prak kal·e nina gita man·gen. Una agre na·simang hit ka·e kal·na sikenchim ong·ode, an·tangtangni risk-o hit ka·e kal·bo ne. Indiba ulta bulta dake na·simang kal·bo ne. Indakemingna da·ode anga na·simangna chatni gutiko on·atgen aro mai dake ending aro house-rangko kal·ronga, iakoba anga na·simangna on·atgen. Iarangko na·simang ulta bulta dake screenshot ka·e ra·bo, indakemingna kal·bo ne. De, da·ode anga na·simangna chatni gutiko on·atna. Chatni gutikode kal·rongja, indiba na·simang jemangan kal·engachim na·simang kal·e nina gita man·gen. 42 into 29, 30 into 32. Indakemingna da·ode iako into ka·genchim ong·ode 1218, 960. Da·ode na·simang ianiko 12-ko kal·bo, 18-ko kal·bo ne, chatni gutiko kal·na sikgiparangde iarangko kal·e nina gita man·gen. 96 aro 60. Iarangko na·simang kal·e nibo chatni gutikode ne. Na·simang ia chatni gutikode ulta ka·gija direct na·simang kal·ataibo. Indakemingna da·ode mai dake ending aro house-rangko kal·ronga, iako anga na·simangna on·angna. Da·ode FR-oara 85 mo, 85. 8 house, 5 ending. 8 house-ko kal·genchim ong·ode, 5 aro 6 nokko kal·ronga ne. Indakemingna 5 ending-ko kal·genchim ong·ode, 3, 4, 5. Ia ending-rangko kal·ronga. Indakemingna na·simang ianingko gutikoba tarie kal·na gita man·gen. Ending aro house-koba na·simang ianingko ra·na gita man·gen. Indakemingna na·simangna gutirangde iarangsan ong·aigen. Unigimin na·simang kal·engon an·tangtangni risk-o kal·bo. Kal·enggipa sakantinan best of luck.